Konosiendo bo enemigu. Un bia un hende a bisa esaki over di su enemigu, Mi ta wak e tur dia ora ku mi ta feita. Esaki ta eksaktamente loke Santiago ke pa nos rekonosé, Nos enemigu di mas grandi ta nos mes. Salbashon ta kuminsá dor di mira ken nos ta realmente, no loke nos ta imaginá ku nos ta. Lesa Santiago un, 23 i 24. Pasobra si un hende ta tendedó di e palabra i no kumplidó, e ta manera un hende ku ta wak su kara natural den spil. Pasobra una bes ku el a wak su mes i a bai, el a lubidá mesora kon e tabata. Ken ta wòrdu deskribí akinan i kua ta e problema básiko? Miéntras ku no tin nada malu ku presentá nos mes di e mihó forma, hopi hende ta gasta kantidat di tempu pa mehorá nan aparensia. Pero nos mester ta sigur ku nos no ta gañando nos mes. Santiago ta bisa ku nos mester haña un mihó bista di nos mes, no importá ku nos no ta gusta loke ku nos ta mira. Lesa Mateo 19, 16 te 22 i 26, 33 te 35, 6, 9 te 7, 5. I mira, a bin un hende serka dje ku a bisa, Maestro, kiko ta e kosnan bon ku mi mester hasi pa mi por haña bida eterno? I el a kontest'é, Pakiko bo ta puntra ami kiko ta bon? Tin solamente un ku ta bon. Ma si bo kier drenta bida, warda e mandamentunan. El a puntr'é, Kualnan? I Hesus a kontestá, No mata, no kometé adulterio, no hòrta, no duna falsu testimonio, onra bo tata i bo mama, i stima bo próhimo manera bo mes. E hóben a bis'é, Tur e kosnan aki mi a warda, kiko mas mi falta? Hesus a bis'é, Si bo kier ta perfekto, bai i bende bo propiedatnan i duna nan na hende pober, i lo bo tin tesoro den shelu, i bin sigui mi. Ma ora ku e hóben a tende e palabranan aki, el a bai tur tristu, pasobra E tabata doño di hopi propiedat. Pedro a kontestá i a bis'é, Maske tur trompeká pa bo motibu, ami nunka lo no trompeká. Hesus a bis'é, Di bèrdat mi ta bisa bo ku awe nochi mes, promé ku e gai kanta, lo bo nenga mi tres biaha. Pedro a bis'é, Asta si mi tin ku muri huntu ku bo, lo mi no nenga bo. I tur e disipelnan a bisa meskos. Awor Pedro tabata sintá pafó riba plenchi, i un sirbidó muhé a yega serka dje i a bis'é, Abo, abo tambe tabata huntu ku Hesus di Galileo. I Pedro a kòrda e palabra ku Hesus a bis'é, Promé ku gai kanta, lo bo nenga mi. Tres bia, i el a sali bai pafó i a yora amargamente. Kon e imágen propio di kada un di e dos hòmbernan ta kompará ku realidat? Kiko nan dos reakshon diferente riba Hesus su palabranan ta bisa di nan? E hóben riku a pensa ku e tabata warda e mandamentunan. Diripiente e a wòrdu desafiá pa fiha riba un tipo di obedensia diferente, un ku nunka e a antisipá, un ku a bai mas profundo ku puramentu konformidat eksterno na reglanan i regulashonnan. Kiko nos lo bisa anto? Lei ta piká? Di ningun manera! Al kontrario, lo mi no a siña konosé piká si no tabata pa medio di lei, pasobra lo mi no tabata sa kiko ta kudishi si lei no a bisa, No kudishá. Pedro, manera e hóben, tambe tabatin un kuadro trosé di su mes. Ku un konfiansa propio e a predisí ku hasta si tur hende trompeká i debilitá, e sí lo keda fiel. Hasta si esei lo kost'é su bida. Pero ningun di dos a realisá kon duru piká tabatin nan den su gara. Tur dos tabatin nan mes bou di engaño enkuanto di nan berdadero kondishon spiritual. Pedro, sinembargo, a kombertí finalmente Te na unda ku nos sa e hóben riku sí no. Semper ta asina fásil pa wak e foutnan den otro pero no den nos mes. No ta bèrdat? Den profundidat, sinembargo, probablemente nos ta mas konsiente di nos foutnan di loke nos ke atmití. Wak profundamente den bo mes alma. Kiko e bistaso aki ta bisa bo over dikon bo mester di un Salbador? Òf di otro manera peresé pa eternidat i esei ku rason?